Piangthak takpite in maw, a zuih man vua piangthak hi kei ahih hang, piangthak takpite in Topa na zui uh ei maw. Mary sunga suak naungek maw, Mary in paipih kawikawi na sak uh leh, a sunga pen in paipih kawikawi ei maw. A sunga pen Egypt gam tai a kul cianga Pasian in thu pia in Joseph le Mary a tai e. A sunga pen Nazareth gam a pai a kul cianga Nazareth mi kici ding a ci ciang, a sunga pen makaih dandan a pai uh na na hi ei ve, na sim kik sin dih uh. Joseph in Egypt pai ding a cih man a pai hi lo. Pasian in ah Egypt a tai pio tua naupang a cih ciang tai uh e. Na sim kha uh hia tua? Tun Nazareth a paipih ta uh a cih ciang paipih e. A lamdang mahmah pen Jesu i lungtang a hong om le maw, a sung pan a man i direction, i lampi hong hei kawikawi e. Tua ahih manin ah Jesu na kihei kawikawi sak uh, lungdam bawl ahi sak dingin ah pawlpi mi khempeuh Topa in thupha hong pia hen la. Kumpi nei lo a om theih loh tektek, Jesu kumpi mah i lungtang a kumpi sak leng nuntakna hong nuamtuam mahmah a, leitung a la thupha kinga, vantung zong ngah lailai ding hi hang. Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw, lungdam ei.